Hi guys, good morning. Luzon, Visayas, ug sa Mindanao. So nas luludok yun sa laptop, rooftop. So guys, ipit ko guys. So guys, so na ako kuan rooftop na nagkuan akong amigo. Ron. Gabobo ra ko kay init. Bobo ako guys, kainit kay guys. So please guys, don't forget sa akong gihatag nga number ha. Kamo ni bahala na di na sure ball pero try lang ni siya ha. Itong gihatag na ko gabi katong nag-walking kauban sa akong anak. Please don't forget. Nay mo gawas ana. And then until tomorrow, please don't forget. Tama ni siya ugma, sug din siya karon adlaw. So ayun ninyo basi magkagrasya mo. Please don't forget subscribe my YouTube channel Kiguhan Vlogs. Okay guys. So kung ihatag niyo guys, tara. Ang ihatag na ko niyo guys, try lang ni sa ginahan lang. Sa ginahan mo number. Okay kayo, di ba? So magkagrasya din mo guys. So positive always and never give up, okay? So ang ihatag na ko niyo guys. Ayan guys, atimanan 047 074 and 740. Tama na siya ugma guys. Kamu ni bahala na din as but you try. Okay? And the other number is baga mag-risk back 700 and 863 for one time big time number. Okay guys, thank you guys for watching. Up ay sakadit lang sayo pa kayo, relax lang. Di ta gusto ma-short video kaya ako ni upload ra ba sa i-upload ko ni sa YouTube channel nako para daghan makibaw o kung sige hatag nako ug daghan makakita, di ba guys? So please don't forget 074 740 and 526. Please don't forget 526. One time big time number. And advance happy Valentine's Day. So na akong asawa dres kilit nasluyon ako. Uso siya mulayat na rin lugar. Oh, I don't know. Sinhay gugma siya nako. Muna mulayat siya. Okay guys. Okay, please don't forget 863 and 864. Okay. So 9 p.m. Try this 9 p.m. 888 9 p.m. only. Thank you guys for watching. Love you and happy Saturday to all Luzon, Visayas ug sa Mindanao. Love you guys.